ing koktangni bungkha bigra bukha musasajangnai chini bigra bukha chini hani dofa rajani hani kelang thangmani tabugle kwrikha nirmohol agoli matabari tabuk kwrikha jotto chini langol jar bumi tar khanaka dofa siakha chini hati kheto jaga phaloi rikha thangka hasuk tila phatani phai hapai kha tongma kosomrok gila gila tongna kesepkha lama bufuro sinai o bigra bukha sago jumani kotor hati phalnai bo borok kwrikha kaina runglia chathai rokno tangna runglia samung kheto gilama khibi kabui hamjakha wanji bosong ayang uyang thana kwrikha tokma kosom no hamjakha yagra yaksi masana kwrikha tabule sakno phalka baksale phalka bolongni muya gandrei bufang wathai bukina nangkha bigra bukha motei hnei saimama tei neta bigra tabuk ni bui taibo bigra kwrei o agi jati siniya dofano nugya tongma kosomni loge loge kwrei gwnangni bwsarok tongma khapia hamya lama o bisi bisi lai thangsinai kaham sakaile hamya klaio ani kothoma orono paio।